mbala tsara korialy ty zegny ty andiany fahatelo amin'le hoe ino aby mety maha bloqué ny fahatongavany fagnahy amin'olo raiky eo amin'ny fanaovagna asa. Andiany fahatelo ty tanesantsika tsara satria marobe koa olo tratrany ity le cas raiky ty. Satria matsika teto fa nisy andiany voalohany, nisy andiany faharoe, de zao moa ny fahatelo. Ary mbala tsy aniky fara. Misy amin'olo atao asa efa misazoka aminany zegny ny fagnahy. Zany hoe efa io zegny le fagnahy fa saingy hoe izy zegny mety tsy nanariny zegny fondy satria hoe amin'ny fomba alohany irosa am'ray sazoko, amin'ny fomba sakalava sy ny fomba andakarana ma io ma mitovy foana. Tsy maintsy mandalo ny atao hoe fagnanarana. Io fagnanarana io zegny hoe azavazavaigny amin'olo. Io zegny mitovy karaha olo andeha hanambady. Izy koa raha ohatra hoe magnangy anao mizaha vidéo ty, hazonao direct raha tiako hatongavana. Ny magnangy araiky rehefa andeha hanambady, tsy maintsy anarina ray aman-dreny. Ka io koa zegny hoe andalovan'le olo andeha atao rombo. Zany hoe olo andeha ikahigny razagna fanjakana. Tsy maintsy anariny fa tsy ray aman-dreny ma io magnano le fagnanarana fa le omby asa, zany hoe le olo le mikarakara anao zegny izy magnano le fomba io. Azavaigny aminao zegny hoe fa hoe manomboka eo zegny anao tsy karaha olo le karaha anao taloha igny eky. Maro be zegny hoe raha tsy maintsy hoe acceptenao zegny. Ary amin'ny fotoagna anaovagna rombo zegny azavazavaigny aminao aby hoe fa hoe ny fagnahy miditra amin'ny vatagnanao tsy mitovy hoe karaha olo tôragna, tsy midika hoe anao hidiran'igny hoe ke hoe safotra hoe tsisy raha azonao hononany hely. Azavaigny aminao zegny. Aveo koa azavaigny aminao koa fa hoe rehefa hidiran'ny fagnahy anao, raha ohatra regninao misy raha miditra amin'ny vatagnanao, asa hoe andeha hagnariera izy zegny na ohatra hoe andeha homandrimandry izy arahinao rorogno. Asa hoe hampakatra tagnana izy hoe andeha hagnondry arahinao rorogno zegny hoe mba mahamoramora ny fanaovagna ny asa io zegny. Misy raha koa ohatra mety tonga amin'ny vatagnanao raha ohatra hoe izy efa mivola agnarana anazy fa sarotra aminazy ohatra hoe magnokatra salaka na hoe vavanazy fa ndraikindraiky zegny bisibisihiny amin'ny fagnahinao, zany hoe agnatin'ny jerinao ao zegny hoe apetrany ao zegny hoe agnarako fulany, agnarako rany. Ka regny karazagna le geste regny zegny tsara zavaigny aloha amin'le olo andeha romboegny asa. Fa ndraikindraiky zegny misy fondy na omby asa magnadigna magnano an'izy io na hoe minia tsy atao. De izy igny le tsy fanaovagna azy igny ndraikindraiky zegny magnateraka problème reto aby. Voalohany, ile olo igny rehefa romboegny io, efa io zegny le fagnahy. Efa misazoka amin'ny vatagnanazy. Io fagnahy igny zegny efa magnambela hoe agnarako rano, efa mifima sigara, efa minaparaky. De le olo igny mbala hoe megnatra izy satria ma le fait que izy mbala hitany mahazo raha jiaby mandalo ohatra hoe mbala hitany. De megnatra izy ary zay ka zegny hoe misy olo tonga taty taminaka ty tantara hoe zaho izy negnatra satria za nieritreritry fa hoe raha andeha sazoka amin'ny vatagnanaka izy hoe ambarako hoe safoka tanteraka za hoe tsisy raha tadidy tsy mahazo homogno raha. De zany anontany izy hoe tsisy raha na ambarany fondinao anao mialoha nanaovana roa asa, tsisy izy. Zegny ny tsy fanaovagna zegny zao nahatonga perte tam'le madama zay satria hoe lasa bloqué, tsy navy teo zegny le fagnahy aby reo satria hoe hitandreo fa nisy raha manky teo, le tsy fanaovagna le hanatra io. De lasa tsy navy zegny le fagnahy, bloqué fiaignananazy, lany vola, dépense lany foagna. De legny tsy fanaovagna le raha aby zegny marobe zegny hoe olo ndraikindraiky hoe mieritreritra fa idiran'ny fanjakana io mba nandro mitovy amin'ny hoe olo raiky toragna tsy mahazo ny raha hoe karaha hoe olo miévanouir izy vazaha zegny. De izy koa manao raha ohatra hoe mbala andeha handrombo razagna fanjakana nahita ty vidéo ty, efa vita zegny tapatapany ninao satria ma hoe efa nagnano fagnanarana za teo hoe anao magnaraka le teny le nivolaniko teo aby regny fogna hoe afahanao hoe miatriky zegny karazagna épreuve zegny. Satria zavatra miandranao zegny maro. Fa zo ndraiky hoe amin'ny vintana 12 misy ndraiky hoe izy tonga amin'ny vatagnanao safotra fa tsy andeha taony matetiky zegny ny magnasafotra anao karaha zegny satria hoe lasa ho adala zegny anao raha ohatra hoe izy ka izy tonga amin'ny vatagnanao hoe anao ho safotra karahan'zegny fogna. Ho adala anao farany. Ary marobe ndraikindraiky hoe olo mieritreritra izy le fianjahana zegny hoe am'le voalohany hoe ho karaha zegny. De matetiky hoe izy efa tsy izy olombelogno eo, efa fagnahy igny eo, le fait hoe ke izy karaha hitany mbala mahazo azy, mbala mahatadidy raha igny zegny hoe izy mieritreritra fa hoe mbala izy fo.
ya izy mieritreritra fa hoe mbala za fo misy aby sasany hoe mbala tehiteny agnatin'ny jerinany ao mbala za fo ty fa tsy voaboaka ny amin'ny vavanany satria hoe vavanany zegny efa sarotro fa le masonany mibalibaliko eo zegny jerinany mbala midriky miboaka de igny zegny afaka évitena raha jiaby regny azavaigna am'le olo ary le olo andeha atao asa koa tsara zegny anao magnaraka hanatra satria mo izy koa raha ohatra hoe minia efa tsy nareanao zegny le conseil nambaran'le omby asa anao hoe efa nanarigny anao fa kanefa hoe efa midriky amin'ny vatananao zegny raha igny anao manao asa izy io miteny aminao fa hoe tokony andeha mandrimandry zegny anao tohananao zegny izy asa misy raha aminao fa bisibisiky hoe agnarako izy biondry na agnarako ravoay bloquenao fo zegny le raha igny fa tsy aboakanao anao de tafidriky perte satria hoe dépense jiaby regny zegny naboakanao hagnampodipody asa zegny anao farany anao bako am'zay mise plaindre hoe asanaka bloqué tsy mety avy ro raha ty kanefa hoe raha fa navy teo fa saigny hoe anao zegny hoe tsy nagnaraka le hanatra ke mba magnaraha hanatra le omby asa koa zegny ho an'izay olo mba fa tombe le omby asa le fondy mba magnano zegny fomba zegny fa ho an'zegny fondy na omby asa tsy magnano an'zegny hoe allo zegny hoe mba haregna sakany sy andavany koa zegny le fomba hoe mba tsy ampisy dépense lanilany fogna zegny le olo magnano le asa de ampodiko eto fogna ma hoe nikoragna hoe ny za eto zegny magnambara koragna eto tsy fondy fa médiateur no asako eto ary magnazava ary mampita zegny raha zegny ambaran'le razantsika aby reo za hoe mba magnamoramora ny fikarakaragna le olo marary sy le olo karakaraigny mba andeha handromy fanjakagna na olo agnatin' zegny hoe tontolony sazoko faramparagna ambaranako izy magnentagna antsika jiaby mba ampiasa ny application zay tapitapy sendy karakory moa ny ampiasagna azo télécharger tsika zo baka amin'ny Play Store na amin'ny iOS de après am'zegny atsika afaka milia izy amin'ny banque tsika igny am'zegny afahantsika mandefa vola baka amin'izigny afahantsika mampiasa le code promo koa tsy adigna atsika le code promo mba anio zegny azahoanao 15 € de bonus be zao raha ohatra anao mandefa vola voalohany firenena afaka ampiasagna azo zegny hoe la France tous les pays de l'Union européenne io koa zegny hoe Arabe Émirats Unis zay mipetraka any Dubai zegny bénéficier afaka tsara mampiasa azo veloma samy tsara samy maivagna raha ohatra nalignanao raha ndahotantsika teto aza digna mipartage ary miclique suivi bien évidemment apetra amin'ny commentaire io raha ohatra hoe efa niatriky regny karazagna hoe problème zegny hoe tsy fagnamezan'le fondy le solution raha ohatra hoe nahazo fondy tsara fagnahy anao hoe nanoranao lalagna mahitsy apetra amin'ny commentaire io zegny témoignagenao veloma samy tsara samy maivagna atsika jiaby